Haino hai uanamisingcha patimung wngkha Moiddo Gonimai bisio khopjak Hiramonto kami. Tini horni 2ta somoio Sombram Debbarmani nukhungo musuk maktham khokjakha. Musuk goinogo khai tonjak se, goinok tala rijak, o talano raunai musuk maktham khogwi twlangkha. Gai mangnwi bes masa. Bo nukhung borok ta uanajak, Sombram Debbarma bo tabuk rutugwi tongo. Bo jaga manai hinwi aswk o musukno tongkha khe borok musuk phalwi wng khainai hinwi tongmani khai manliya, nukhung ekdum choliya. Borok tamo saka, bo nukhung twi lukurok khai manai nai tongdi. Bwkha TV News channel o. Horni koita somoyo? Horni 2ta somoyo. Horni 2ta o. Nono kun saimaya da aphuru rogo? Saimaya, kispon jana maliya. Jana maya na? Gai mangnwi, beres masa. Oh, maktham? Maktham de bagwi. Hingke gai bo gabi mang. Batwi batwi mang. Bwswk chalo ko nukhung tongo nukhungma to. Bwswk chalo hinwi sanai bo. Tala ri tonta goinok. Tabuk tamo sanma tong se, amo khe no musuk kwmamani borok twi. Hingke sin musuk kwmamani je nungnai rok kok sadi sin musuk. Rong bahai, colour rok bahai no musuk. Kaisa gai hingka hingke kwchak. Hingke tei kaisa hingka gai hingke som sumu sumu phota gana. Hingke tei masa beres hingka hingke kosom, gadilo kisa kwchak tongo. Umtwi khikong bwtwrwng. Abo hai ta. Borok o tala rwmani koso rok o twlang borok phaimani, a sikok phaima khe chwng kisa saimaliya. O jagani mung tamo? Chini o jagani hingka hingke Moiddo Goniamara, chwng tongmani khe Hiramonto para. Ani bumung khe ba Subini, ani logini hingka hingke Somoram Debbarma.